finelmaing vacanzas da sted. Lura as po ster bel pacific, per exaimpel ad ün lej. Bun, e nu sai sche tü est eir già vacanzas u sche tü stust aunch ir ün'eivna a scoula. Id es forsa aunch ün stress cun scriver las ultimas provas u sche tü poss aunch ir sün viedi da scoula. Ün'eivna intensiva in mincha cas am dia scolaras e scolars d'üna scoula da Turitg chi d'eiran a Trin a lavurer aint il god. Bunura las otg sü Trin. Las scolaras e scolars da la terza secundara da Zollica aint il chantun Turitg sun pronts per ir a lavurer aint il god. Üna da lur gruppas pudains accumpagner. Per els vo que hoz sül pass dal Cuncals. Els lavuran quista eivna insembel cun l'organisaziun Bergwaldprojekt. La mnedra Paula declera cu chi vo uossa inavant. Nempe cun tuot il material a pe sü per üna costa stipa fin tar lur lö da lavur. Ün dür start aint per il di, uschè cha la prüma posa cussü es sainza dubi meriteda. Pos-chers èn per taglier laina fat üna vergia da god, üna Waldschneise, intuorn 20 meters largia sün üna lungezza da 500 meters. Là è tagliò tuot ils bös-chs e tres la vergia transportò a val la laina. Uossa mancan co natüralmaing bös-chs da protecziun. Also es braucht eine Zeit, bis so ein Baum so groß ist wie die drumherum. Und deswegen fangen wir eben schon so früh an, die zu schützen, damit wir einfach auch in 50 Jahren hier sicher noch stabilen Schutzwald haben. Und das Gleiche zur Weißtanne. Das ist eigentlich das Lieblingsessen vom Wild. Und was schätzt ihr, wie alt ist dieser Baum? Eins Jahr. Eins Jahr. Ja, das kommt hin. Das ist ein einjähriger Baum, der ist dieses Jahr gekeimt und gewachsen und ja. Per cha'ls giuvens bös-chins chi sun intant creschias illa vergia hem la meglra schanza pussibel da crescher e dvanter ferms, hem ils scolars e scolaras cuprüm da deliberer els da tuot la ramma chi gischa intuorn dal taglier bös-chs. Be uschè as chatta insomma ils pitschens bös-chins e quels drovan lura eir plazza e sulagl per cha creschan pü svelt. Üna lavur intensiva chi nu staiva insè na sün la lista da giavüschs dals scolars. Ich hätte lieber etwas anderes gemacht. Also ich wäre lieber irgendwie ins Tessin oder so. Aber ja, jetzt sind wir da und ich versuche das Beste aus dem Lager rauszuholen. Ich finde es besser, als ich erwartet habe. Also, es hat meine Erwartungen, es sind tief meine Erwartungen, aber es hat sie übertroffen. Ed uschè riva ün ram zieva l'oter sün ün dals bgers mantuns. Uossa as po ple metter fer in tschercha da bös-chins adattos e lura metter intuorn quels üna saiv. Sulvaschina mangian nempe gugent ils pitschens bös-chins e la naiv pesanta pudess rumper ils bös-chins d'inviern. Perquei la saiv chi protegia ils bös-chins güsta da tuots duos. Già tschinquenta bös-chins sun uschè gnies protets in quista vergia. Ulteriurs 15 dess la gruppa quist'eivna encha fer. Ma la granda lavur resta il rumir da Vendrama e quei es crai per üngün dad els ün job da sömmi. Es ist vielleicht schon eine gute Arbeit, aber ich weiß jetzt nicht, ob das so meins ist. Aber so einmal kann man es ja schon mal machen. Ja. Ed uschè es la posa da mezdi güsta üna müdeda bainvgnida. E cler, cun mincha champ da scoula es eir tar els la saira il highlight. Là hem ün pê temp liber, ma almain sem lura c'hem fat qualchosa dal bun per noss gods. Ja, lavurer aint il god stu ster attent, perche as po schlischar ora u per exaimpel eir as fer mel vi d'ün ram, sco eco per exaimpel. Ed am dumand co alura adüna, sche vess stuvü metter sü ün implaster. Ma che portan quels insomma? Scha tü cugnuoschas quist, lura cugnuoschas düra eir quist. Precis, üna fisa sgriflada vi dal schnuogl o vi dal chamadun. E che güda qua al melder? Cler, üna branclada da tes bap o da tia mamma. Na, che güda propi al melder? Ün implaster. Ma perche veramaing? Insè tot simpel. Üna sgraflada cun sü ün implaster es protetta. Dad üna vart da bacterias e virus e da tschella vart però eir da nouvas forzas externas, sco per exaimpel las chotschas chi frugessan precis là, ingio chi fa appunto uossa güsta mal. Implasters güdan però eir da tgnair ümida la ferida, uschè cha la pel po as remetter ün pa pü zackic ed impü eir crescher insembel pü bella, po dir sainza laschar inavo üna trida nata. Cun ün implaster vaja perquai pü svelt, pü bain ed alla fin eir pü bel. Bun, es a nus vess da svuler memma bger pel CO2 ed il clima. Ma oramai es istess bel scha's po not svuler in ün oter lö dalöntsch davent. Tar quist aviun qua es ancha magari simpel perche ch'el po svuler, perche ch'el es magari liger. Ma tar ün aviun pü grand e pesant es ün po pü cumplex. Il pli grond aviun da traffic dal mund paisa circa ton sco 110 elefants. Ed er cun quella paisuna sa el tuttina sgular. Co sa quei esser? Il misteri ein las alas. Pli exact, la fuorma dallas alas. Las alas ein suten quasi ulivas a suren sturschidas. Quei van nus cristians empriu dals utschals. Las alas dals utschals han ina semeglionta fuorma. Sch'ins mira dalla vart, ves'ins tgei che capeta, sche l'ala semova spert atras l'aria. Ina part dall'aria flessegia surò, a l'autra part sut la ala o. L'aria flessegia è buc tuttina spert. Surò, nua che l'ala ei sturschida, flessegia l'aria spert. E suten, nua che l'ala ei uliva, flessegia l'aria pli plaun. Entras quei sedat giu l'entira ala in tschetsch e lez tschetsch all'ala ensiviars. Quella forza numn'ins la forza purtonta. Ed aunc enzatgei special vid las alas. Ellas miran in tec ensiviars. Entras quei vegn l'aria smaccada duront sgular engiuviars ed l'ala en tschella direcziun ensiviars. Ed entras quei aulzi aunc pli fetg l'ala. Quei funcziunescha denton mo sche aviun ei sperts avunda. A sperts sai aviun vegnir pervia dallas turbinas che fan il tempo. Tut tenor grondezia drova in aviun in tempo minimal per insomma puder sgular. E perquei per insomma saver far la partenza accelerescha in aviun da passagiers sin circa 300 kilometers per ura. E l'aria sgola el lu cun bunamein melli kilometers per ura. Ei drova peia al detg tempo alla dretga ala per ch'ils aviuns san insumma sgular. Els üns ch'els aman da svuler ed ils oters èn pitschens stemma, perche che l'aviun quel pudess cruder giò da tschêl u gnir in turbulenzas. Sch'in aviun sto sgular atras neblas ni schizun urezis datti el bia turbulenzas. A quellas turbulenzas aulzan e sbassan igl aviun fetg spert e lu scrollan lez. Neblas d'urezis san ins denton veser gia baul ordavon cun agid del schinumnau radar. In sistem che muossa nua che urezis e grondas neblas sesanflan gest en quei mument. E perquei sgolan aviuns entuorn quellas neblas, sche pusseivel. Ei sa denton era turbulenzas da bialaura, quasi ord il nuot. Numnadamein lu, sche vent ord differentas direcziuns ni cun differents tempos tochen in sin l'auter. Lu sai da virbels da vent a lezs caschunan è turbulenzas. A sgola in aviun en aschia in virbel sai da quasi ord il nuot turbulenzas. A quellas san esser fetg malemperneivel a far tema. Mo atgnamein nuot da far quitaus. Ils aviuns ein baghegiai ascheia che quellas turbulenzas san buc far donn ad els. Malemperneivel e schizun in tec malsegir sai denton daventar ella cabina. Per exempel lu, sche dat da magliar ni sche bagages vegnan catapultadas ell'aria a sgolan atras la cabina. Perquei vegn adina annunziau baul avunda da dustar tut igl uorden el cass da turbulenzas. E malsegir sai daventar sch'ins ei buc seligiaus en. Perquei eisi adina meglier da restar sligiaus en. E datti lu tuttina turbulenzas a tut ei dustau ed ins ei sligiaus en, eisi lu forsa malemperneivel, mo sche begia sai lu fetg pauc. Ah, quei sun ja già bunas novas. So, il mini sguard quel va uossa er illas vacanzas da sted. Nus turnains lura darcheu in avuost e pel cas cha tü hast ün cool job da sted e nus pudessans ir ad accumpagner a te culla camera, lura at poja annunzcher per mail a minisguard@rtr.ch. Ed è vegni ent lei. Bellas vacanzas e fin bainbod. Tschüss!